Hai Dog Lovers, bersama saya Bobby San. Selamat datang di dunia anjing kita. Kali ini kita akan membahas tentang bagaimana menjaga supaya anjing kita tidak mudah bau, terutama di musim hujan. Kenapa anjing ini mudah bau pada saat musim hujan? Karena tingkat kelembapannya itu tinggi. Jadi bulu yang tebal ini menyimpan cairan udara yang berbentuk mengandung cairan terperangkap di dalam bulu. Nah, bulu ini jadi agak lembab, dapat menimbulkan bau karena menjadi tempat bersarangnya bakteri. Yang harus kita lakukan adalah menjaga bulu anjing ini tetap kering. Bagaimana caranya menjaga bulu anjing kita tetap kering pada saat di rumah? Nah, kalau misalnya dog lover di rumah punya hair dryer untuk orang, mohon diperhatikan pada saat penggunaannya untuk mematikan sistem pemanasnya, atau misalnya tidak ada sistem pemanasnya, posisinya agak jauh. Di sini saya akan memperagakan menggunakan blower seperti ini. Blower ini tidak menghasilkan udara panas, tetapi hanya angin yang kencang. Penggunaan blower seperti ini cukup paling lama sekitar 5 menit saja, jangan terlalu lama, terutama buat anjing yang seukuran ini. Jadi yang penting rutin setiap hari dilakukan blowingnya. Mengeringkan bulu setiap hari atau secara rutin ini bisa membuat anjing tidak mudah bau, jadi memperpanjang masa grooming. Ya, selain itu juga menghindari bersarangnya bakteri, sehingga anjing Anda akan bebas dari penyakit kulit seperti jamur dan lain. Oke, sekian tips saya kali ini. Sampai jumpa di vlog-vlog kami berikutnya di channel YouTube Dunia Anjing Kita. Bye.